Lum agus Stephen dúchláán mór rim sí bháile tróna. Dúchláán anna bhór dó fáile tá is ionach an bhfuin bhaile lia agus tá fáile dóchasach go mbeadh taspáintas má á tuairt ag uafáile. Tá í bháile mór an bar go prapáil speg mine líomh gan sulla gan heile bhil a gur tús nach chluthe. Chun sagah a cháir is fáilte ríscaí Portlíse tróna gur craibh féfa héin, craibh láin le bhleaclia a tuairtaigh ar í bháile. Tá éach baint amach a bhleaclia le 110 dá craibh láin bhuiiltecha agus sristecha le rain bliant nó sé seo an chéceann i bháile ó 2007. Tás námid le chuir an bhleaclia a chu neart aistrithe dinta a háid fáiltenar glúas a láthair na huaire ag Daisy Farrell, ach cí Shivanson sa bháid ha go ná báidúir úntach ar fad I lead Evan Cumherd fear, baile mona go raibh ag immer túsna bliana de bhleaclia a churann í bhriain. Os a choir amach ag lán chúil tá cilín ó sé ach seans má go bheith an cócheachtainn buc amach go dtí uimhir a sé. Nis sna tosathe go bhfuil dainteach sa aistrithe dinta ansa tá Dan O'Brien ó Kilmacud tréis tachtaisteach achas dócha sé príomh imróir na cócheachtainn agus fear a bhuaigh craibh amán in na glob roinn seachnaíon le cúla na uimhir a cairdeag can ó Callan can gan áhar sa scoráil dó a cuaig sa chluthe lecheannis a gcuine Longford. Má caihamid súil níos ar fuair í bháile agus cíimiid le fuair í bháile Piocha ag James Stewart agus Declan Farrell gúil baideoir úntach go héin chomá I Barry Rowan fear gúil go hanamha ar fad ag sábháil éon íireacht íseal go háirthe. Tá aistú déanaach dinta áit go Jack Egan tréis taisteach a náid uimhir sé Carl Stewart agus is na baidí is tochtaí a tréis feicil go dísa is Ciarán Fennell a scráil baide a gcuine líis. Árán na bhíon tréis bheith againn agus slua beag deas tréis tachtaisteach an sugaí parcí mhuara agus na fáine prapáil agus bleaclia is mór an écht a baint amach agus an bharóg san gascíoch muintear chúla a bháthir rianach is mars bia brodú I las cían gan áhar strathir leis a lán chulaí ar fuair na mána bleaclia chomá. Slua úntach tréis tachtaisteach an sa agus taobhlam na Stephen Darby agus Stephen lá mór do muintear í bháile chomá. Gandát chun lá iontacha bheadh sé go chiintach tá lá iontacha bhá dó fáile tá ag súil go mbeadh taspáintas bra ó fáile nniu I gcuine an bhfuair is láidir sa tír capan. Agus a aistrid dinta ag bleaclia ha bhar 70 Glenn O'Reilly tréis taisteach ar an barcáid Dan O'Brien tréis taisteach beise siúda gimar mar lechas a chlár chuma agus hanna féin ha ní roiid caiitnáid is buite na gimhar seach Brian Howard a chu sin tite ige agus anna sidir fad san ag Aaron Byrne ag seochuin bleaclia le Andy Foley ha tréis ar an banel le rain bliantnas agus sé seo an fear daintéar a chaise tréis rá cuaig faointe scráil ar an bhean le rábhlíon nuas a gimar craibh féin agus hanna féin seo bleaclia taisteach ar núsaí chéad deis scoráile an son ag Tom Fox agus fear na crócaig agus tús úntach dinta ag Tom Fox agus bleaclia.
Yeah. Kyle an Peladora Falia an Lee Road agus kick an Fern kick Ballard Clea an Lee Road is Jack Dirac agus fuair siad Coolín Bra. Agus Blackley tacht an fiún sé tapig rís Glenn O'Reilly. Rís is Dan O'Brien a bog an na caite siars Blackley. Nás na síintear gur an chaitan a bog a tapig ri úntacht tebistig an son an Chris Sallier. Trí faointe scoráil Chris a gine Longford. Agus a sé héin is can Callan annach ein dearach agus I gur ile níos fearíon de héint siúr mór hímpla ar siúd ag siúchain Dan O'Brien Dan táist agus báite ag Dan ach an réitóir ar agur cach an líróid chuig Dan O'Brien agus raibhín cearta an réitóir. Gone out, yeah. Caiise an Lee Road ach caithí ó fáile a bheith níos daingine ar na Peladóí nó beag an cluiche caiilte cóthaí gan de nó méad. Tá éirithe le Blackley I bhaile I halbhú fé ró hanna féin as I bhaileart anna jacker an chaid a bhugamach ón na lehéin agus a rís dead a Tamfax a chur brú ar I bhaile a Glenn O'Reilly stig an son ar Colm Doyle as Colm Mashiers cower fight ó Rory McNamee captain na fórne fear a chaile gan in éhhainsin a Grave Lion chuir sé cicéirice a mú Lawson agus I roid mehamachas fé hanna féin Evan Comerford a rit chun an kick amach a hógan go tapig agus an roid kickáil go tapig ach ní mai leis an réitóir sin mar greibhim North hebhstig den lína ceire féidir déag. Agus beag Blackley anna hásta ar fad leis an tús a choracha leis an gléasa ránómat mithe agus Comerford le kick úntach builte amach a gegad Andy Foley agus Paddy Duncan a chuig ar an líráid slachas huig a caid dastaint éirsta I dro Shane Tierney I gira Elu ó Darren Byrne casta ag Tierney scratch a chief winte gine leis agus an bratbán me an áide sprá le slua I bhaile an Queenson ó Tierney. Sin tús má dú fáile chuir go Lee Road is Jack go das Dirac dó an fear fáile agus daimsigh sé Coolín má so tús má leithna hibre. A rístelle Andy Foley ha buchan na kick amach agus Blackley a gúsáid a luas a gúmpar na caide suas na parke. Cad ísisiil buite suas a dro Can O'Callan ach níeta sé íoch machtú ar an chéadaíocht agus siar le PJ Daly. PJ hit ní roidig agus Colm Doyle tachtamach leis a chaid immert jas le Lawler agus níos fear ó I bhaile an slua I gira gach Mulla Huartáibh agus caid daint séir cha Cillian O'Shea amach siar ach ní roitin chun scire haris an de bhlíne agus an council chortha mú. Agus a rístelle an réitóir chur stop le Comfort an líróid hon go tapig mar go bhfuil an tarna líróid ar an báirc. Búilte amach Clehan go rístelle ag Andy Foley agus a Comfort treis Foley a bhuaile le gach kick amach agus amach inis le Cian Murphy. Cillian O'Shea, bín sé gimmert a gifre sé an áíra cé go trí ar I gansige ha luas bra ag fear na croca ag siochuin Sallier. Casan sé go das trasna agus siochuin Glenn O'Reilly fear Skerries agus an bratbá mehan áide agus hanna féin Stephen Keeman Blackley a glúiseach go hanna bhasús na páirce. Tá siad a glúiseach de Dirac agus fís anna bhacha agus is féidir lá na Peladóí a fiocha amach. Búitamach fadach Doran Curhanson ag Brian Howard in roid agus Cillian O'Shea a bhuaig agus siar le Cillian. Ní léon brú a nachar a chuir ag I bhaile ar Cillian stoppinse agus is cower fightige ó Declan Manhan a lurg Sallier a ríist. Spéisiú nachhfuil I bhail tris aonas a bhreis a chur siar ó Can O'Callan. Dan O'Brien a gira an I roid a bhuach in íteach mochas míúr. Agus ní seo amach le Barry Rowan anna bhaidóir é Rowan agus caid daint dearach buite mach agus Howard há trééis sí a bhuachan peochasúas go deas ag Howard geartha sé an naisisteach agus cower fightige ó O'Reilly. O'Reilly gúlinn úsáitige a réisteach a fála glas agus sios fiar le Dan O'Brien. Dan O'Brien a glúiseach tríd immert jas agus kick sé ar buite ag Dan O'Brien's léirigh sé an luas a há gas é brise tríd an son. Hánig sé sin ó pass botún ó an cúlbar ó fáile ach
Captain Gohfuil an rétóric tuairt kick séir do mala clia. Agus I ché deisgin tróna mar se fear Con O'Callaghan tuairt fé na pointí trí kickscéir a scoráilte a gcuine Longford gan áras rá faointe scoráilte ar barca chrócaigh ar lá le Pádraig ar bua starúil cúla nar a bhuad ar bailé agus can cúpla céin built an áide casantí a sí chuthair yes an rud is anna bheitsúntach. Agus ní minic chifa can a chur deisna mar sin mú agus rón lena chitóg búlteach a rístel O'Reilly seochuin Con O'Callaghan is pas láimh isteach í Salier ha Con O'Callaghan gír eilú tríd a Salier machta héin agus an brathbán an áid ríiste agus inis a ráfuinte idir na fórne. Caithi ó fáile níos mó brú a chur ar na lads ó bailá clia tá siad ag ligint na líróidí timpeall na háite so caithi sibh a bheith níos daingine ná mar a bhí siad. Agus ní bhain san nach caiisi de chican amach héin a bhuachint ha le lia go mór san nuachtar a lá na park agus seochuin a ríiste Glenn O'Reilly a fólí retreat fólí casinte isteach ar a chitóg neadú léon chitóg aige casa sé neis agus das níl chitóg sléir O'Reilly puinte bhain feite doran built amach san chuig Tam Fox puinte bhain áit Fox go dísa ahar mar chahiarlach ar na crócaig a chaise sin curtha ar yes agus níl Tam Fox sásta. Gan dat lenne kitóg fúil an fear an glíróid ach bhí sé ar fóríil an am sin. Agus gan áras tá cáil ar Portlaoise han na cuailí ísisiil go maithansa deachtas na muir cúil ní roid eiscin gartas a rísteile an áde le Brian Howard agus William Risha buite í bháile a se nach lachtfar agus an réiteoir rá gur chéad Blackley a Calís builteisteach agus é buite inis an son ag í bháile seochuin Paddy Donegan rá puinte gine lís Cailín se seileh in roid buite ras go das ag Ronan McAvoy leisteach ar báide agus puinte aimse ag McAvoy nuair tí méir yes bhíon cumar go puinte bahí agus an brathball mithe náide faoihéire agus a muintir í bháile sásta. Tuairse sin an is spragad do muintir a fáile tháinig an fear sin ar an únsaí ibar a cethir dé agus yes cúlaíon das an feite aige. Agus Every anna 3 days. fuinte ag í bháile agus beag Blackley a búr fe ce choéascas de dhearad ar tríd an lína lán chuil amach le Blackley a ríist. Ón murtin a bhfuil na caristeach le Con O'Callaghan canagus í bháilte do bhd ar numca spásta dinta go deasca pás láimh das a chan desan curtha ar yes is a mú agus a lag íirecht an son ó Brian Howard. Agus raach bhagan an sa inis ar catás cór Barry Ronach Barry a cangailt a chudíalacha na lení baintige da. Agus a sé muliún chluthe síos agus neadidir bin seft í bháile tróna chun cross dá luas agus aclaíocht muintir Blackley. Na nómat mithe sa chluthe an Baroness Lou a atara agus beag muintir í bháile bra sás leis an daspánt go dísa. Go náir siad na baidí a hat sé cho cinúnach do í bháile sa dáchluthe a imreacha an baide a gcuine Loch Garman a scoráil Jordan Hayes a lár na páirce agus go náirs baide Ciarán Fennell lá fiéire a gcuine líis bíad an difriocht agus an brise buite rístealacha builteisteach chuig Tierney gíre a bhuachaint a chana chosan ar fad ó Darren Byrne ach beag an kick sleasa ag muintir í bháile tóca go tapaigh builteisteach a dro Donegan ach ní éta sé sé bháid don gaid agus amach inis le Blackley sásta retreat crílár ní na cosanta agus seo chuin Glenn O'Reilly an nómhar dinta ag O'Reilly agus seo chuin fólí chailte seo gine hibredáir na gábhlí an hin clé lechanis agus é lor Con O'Callaghan can níos sé graimach mad in roid agus an slú bra sásta é an uair nach féad le Con O'Callaghan graimach mad in roid neart cainte gan áras dinta fé O'Callaghan é búilteach a dro Tierney arís puinte bháin aimseige ba féinach níta sé graim dainganach mad ar an gaid brúach ar manahan céim na bhéidir tóga cap muintrí bháile go bhfuil
ach anna bhathóh bhleac lia chun na níráid sanna úmpra amach. Dan O'Brien, dinta go deasca caisteach agus níos seochuin Brian Howard. Anna chuid únsathe dinta go siúd agus níos tá spás. Ostréis oscailt de Aaron Byrne ilin dhéirige siúd. Agus an áirde leis an brath bán a ríist agus muintir bhleac lia ag bogan na caide go tappaig. Yes, hí seansa go fáile cúlín áil ag an taobh ach tháinig bhláthlií sús díreach agus lábhseáil siad an líomhráid díreach ach am kicked pass acu agus cúlín an a bhathachá. Agus níor bhain réitear sásta mar raibh an tarna líráid an barc. Agus líad a seo dhéanamh an dá éan nach bhíonn sé peanmhar nuair a chuirtar muil an gluthe a bhar ghfuil réiteoir baile mar ghfuil líráid sa bhreistrééis a bheith an ngort cé nach níonn sé peocht difriocht an éair. Róhan amach siar agus spéisiúil bleic lia seasamh sa spás. Ní mór an do ráha ag rón agus mar se buaite síos lár na parc aige agus se buaite go díal san ag Jordan Hayes. Stop chuir leis an chéad báta Merchant na hán agus é siúin McNamee a trééis meachtamach lár na parc a Tierney. A sé sleáin go maith é seo McNamee a ríist i gar tríd. Siar a dro Kieran Fennell chasa sé neis ar chus deas. Doran úsáid go chan na chosan dear fad ó Chilíonn ó sé agus amach inis le manhan a lurug Dan O'Brien. Danny féidir graimach mad ar an gaid ag béad go mruach sa bhráma ach í bháile bogan na caide go tappaig. A misneach ag muintí bháiles rial van táistimir ag an réiteoir. Ach inis an clé muinte síos ag í bháile. Cilíonn ó sé tréis titim siar as a sé clúdach an spás taobh istigh agus trasna le í bháile seochuin Kieran Fennell a ríist. Chuig McNamee, Rory McNamee. Dinta go maige clocáir le náil McNamee go náras. sé lurg an chaid an eisiach níor thugtar dathe. Trúr déag taobhfíor an gaiid ag bleic lia sé buailteach a dro Hayes, Jordan Hayes. Gír Elú Murphy dinta aige. Anna Adam ob ag bleic lia sásta lei sin a bhfuil kicks éirce istigh cap muintir í bháile go bhfuil. Ach amach le bleic lia íon evan cumfar go maith an gaiidár dín bert go gháilte chéile. Agus níos Cillian O'Shea gúmpar na caide. A sé lurg Conor Callan taobhstigach nílte a sé ar dheis. Fós amach tríd ha cabhréig na lurg O'Shea ní fé is fear tuair fé pointí. Dan O'Brien caiteach go dtí Howard pointe bháinnig Brian Howard go dísa. Dinta go des taobhstig agus deis an son agus pointe aimse ag Aaron Byrne agus níor aine a fear Aaron Byrne agus bhí sin a bhad róirist do muintir bleic lia. Sin seans eile a bhí ag go fáile ag an taobh eile agus tháinig gibhar a trí sús go baile lia dlús sé an líróid agus kick sé thar an trasná an gan stró. Cuig pointe idir na fáinnas kick amach eile buaite ag bleic lia haid anna láide an móhan son féin gaiidard. Conor Callan gíre a neartúsáid ach anna bharcáil a dhéanamh ag í bháil ar taobhstig. Céig meid an kick sleasa acu. Glenn O'Reilly chunaí hógant. Tá sé cínú go bhanan sé an barc. Bhain sé más an barc an áras. Caid deas a dro Conor Callan. Salier grí Conor Callan. Dinimisteach ar máide tha sé go díla gaimsiú baidí a hain. Pas láimh agus Salier. Ní léon hitóg ag Salier agus anna hábháil dinta. Sin sábháil ach mar a dúirtú cún ní raibh éon líróid ní raibh éon citóg ag an bhar agus bheadh sé ins na cúil dá méoch citóg aige. Agus níor bhain son nach bhí tam fax a fnacht taobhstig agus bhí sé ar buile mar chuirach an pas trasnach aige ach a ríiste le cíimiid an luas atá ag Conor Callan agus cé cho flathúil is a bhí sé an pas a thuairt a Salier agus ná riar a bheith fasúil le fear Tomás dá bhís í sin a chuirteach san aingach. Deisnis ag Aaron Byrne, sé scoráil an pointe Derrick. Da had a cuig méadar. Búilte go háardúin na cosa aige. Tá an baist agus pointe eile aimse aige. Agus inis ha ceire pointe idir na fáine. Breaking ball again, Dublin.
agus a cluthe deas a eiscint ag an slua treéis taisteach agus go díal ar fad an son Jack Walsh gar ag leis an chic amach a buchaint mar bhíidir fé annach chuid brú ón na chican amach chéin. Darren Byrne a fire ar Tierney. Har Tierney dem go hanamh ar fad Ilan Fear géir ar fad agus an náir leis an brat agus sin an puintas fear ha feice go dtí sugan Stephen. Gan doubt. Cúlín den céad go. Fór sé an líróid ar an taobhlíne daistric sé agus lena jasóg bhúil sé trasna cúlín. Agus begar Blackley a súl níos géireach mad ar Tierney ar sin tarna faointe heimsige seo chuin Dan O'Brien. Casanche Gadas. Cosíocht bha O'Brien. Sé Rich Sheed an láir. Laura Coward doran úsáid aige siar I dro Brian Howard. A chuirní trasan na páircas Blackley ag úsáid gach blúire den barc agus saliar Dimig líráid san crain díach tríd a láb ag cé go lainíir. Agus an tarna bhatúní chéile dintaige. Agus í bháil a taachtamach leis O'Reilly gur stop a chur le bháil leis an ngúla nach ní bhéach se. Mahan a tacht an cín. Boyd aige seo a gine líis. Búteteach go das agus nes seo chuin. McAvoy puinte bháin aimsige. Kick sé ar beidir buite an íon ar fad. Ón réitor an cumar an scéal Stephen gur tarngíoch siar. Is dóilm go bhór. Beg díma ar an fear sin mar bhí seans má aige chur thar an trasná an riffe sin. Agus an íon ar fad ón réitor a stáilm. Agus Evan Comfort mach siar beg Blackley. Compordach go ma fear Kickham Baillamon Dornú sáit get trasna go dro Dan O'Brien Dan casta go deasca han fear sa tapig agus annach compordach ar an gaiidech ní chosta bheith cuairmach Scill na sacr léirthaige dinta go deasig Manhan Declan Manhan a gúmpar na caide sé buite isteach aige lurug cé eile ach can O'Callaghan náirde le O'Callaghan buite go maithige riisteach ar nilín chéir I gcír éalú Dempsey dinta go maithige go dtí sa Tom Fox Ceann na bháin aimse ceann na bháin churthamú agus an tarna faointe aimse ag Fox da hain. Sin é an puinte is fear a fuair bhaile clia go fáil. Caithí Clint Horn a bheith níos daingine ar a rasúra inis. Tom Fox a sé go maith ag aimsiú na puintí a sé crín. Agus kickamach eile buite go bháile sin go maith rácheann ní chéile buitecha agus é builteisteach craindíar isteach an son lábh deasa léirithe ag Donachan a sé mecht sa tro mí cheart builte hanaisce ag dro McNamee gír mechtthairs Cillian O'Shea Doran úsáid go dtí Donachan builteisteach dain séach cáidite sí ach titan séisteach lábha fear Blackley agus craindíarach Blackley ag úsáid an spás as ag úsáid Glenn O'Reilly a há gimar go díal ar fad sa chluthe go dtí sa Tom Fox gír tachta gáir ach ní úsáid na O'Reilly an cabhair Dan O'Brien bailú leis as an tlí níos seo chuin O'Brien McParish ach O'Reilly fós a rit agus pasáid de siirige a dro ibre seach Brian Howard titanse agus blocáileach a líróid agus nada cadhíir siúla Howard ná rire ach amach le íháile a ríist ceire faointe idir na fáinne fithe ná me sa chluthe seo chuin McNamee má hábhata builte go hard san ó Jack Walsh nadidir hiic sé an spás a bhí os chóir amach agus bhechart a rá Stephen gur bin an cinenne mí cheart. Se. Bhí seans aige dul ar aig ach bhúil sé chuige méidir ón cúil agus chuir sé ar fóríil. Coming for the rístelle beásáí de kickáil go garad ach Blackley an tarna boutan í chéile Cillian O'Shea an bousa le troch fasa machsamach. Na the cata trééis tarlú dóibh le gá nómta nuas a cha siad a caiún líróid gundearmh a cha í bháile trééis an tarna iirecht a chur a mú. sé chun dáil a chur an council na mú, bhí sé trééis tacht an gúine sé go díal ná ríir ní roiid a bhuachanta neis. Ach ní dónga meid Desi fearil ró hásta leis an gá glúiseach déirnach a dinta ag Blackley agus ní seo chuoine amach ón Merchant. Siar leo í bháile marcáil go má agus iad chur Blackley a siar chur an bhrúrtha chanis seoach le Blackley a Declan Manhan a tachtamach leis a gaid. I bra sucker ag gúmpar na caide as ag úsáid Foley fear clúntairih Manhan agus a ríist eile Blackley a chur na caide a mú. Haid trééis an luas a bhaint amach san chlé agus ní éireann sé sin dóibh.
trí chaid as a chéile corhamú ag Blackley as caitecha ach níl íháile tríéis an scór aimimsú as dóibh son agus a ríis Blackley botúin beaga tríéis tataisteach sa chluthcha le roinnt nómtaí anuas anna imirt ar fad ó Howard ní bhuachant an eis a cuma tréachta ar fear Blackley go háirithe Sean McMahon íháile Gerhard Tríorí seochuin McMahon dúir sé fé faointe hé níonig casan Jerry Chittóg a casa sí sin ar yes agus is tócha cosan de bhathó Blackley an áíir Stephen a chur brú ar íháile tuairfin na scórna ó fad amach. Se agus siad é an tríúr a chuig an líród ar fóríil dú a fáile. Coming for the reach Laura Glenn O'Reilly agus ní sin kick amach as far Tierney níis ha deis baide go mas féile Tierney me Elu Harris builte go hard ag Tierney agus fuiere tá íháile tréis Blackley go géir as an chaid a churamú go neafise a choríist. Se tréis fithe nóméid nílach ó fáile trí cúlín chun deire agus tá sí ag aimsú go maith agus tá an muoín ag teach cúthú féin inis. Tá an baiste agus sé Tierney a ríist eilech Evan Comfort na rire leis sin gic amach a curachal mú agus Howardnis níos fear ó Blackley an marc gléitige honradí a thucrú sias ach siar leo ní ian an stías na Blackley a caiir siad a bheith glúiseach na caide chun tosa go gcónaí builte ísealurg ó Callan ní mór an caide buitige agus a ríist eile David Dempsey sár jabba dhéana bheith Dempsey seochuin Salier gá caid dear na caitige siú Anna hosan de ríist ó muinte íháile agus is brá le slua íháile catá eiscinnta chu. Agus Salier aspa smachtaige chasin í roiid cén cíimi na céimena cínte an beidir raibh lábháin timpeall na mineála chun réiteoir Brenda muinte Blackley as léir agus seochuin amach McNamee pas láimhe creamúir dinta timpeall ar leagach fear Blackley agus bhí sé sin inis Amadiach ó Andy Foley as an chalís géilteag fear mór lár na parc of Blackley. Cíimiid an sa ríist an na lábh amach san titanse ground Kieran Fennell ar deire agus Kieran Fennell a lura cór leis agus go dtí sa Stephen Vechart ará a cuma níos fear ar Blackley nuair a bhogann siad na caiide go tapig ach beg íháile sásta le consáide gimmert. Yes, beg you fáile anasásta le a bheith ceire cúlín ar an scoreboard ach tá ó fáile ag glú or bailachlí ag glúiseach na líróide níos tapúla níos deireach í isteachins na tosathe. Kick Sernish a home to Gallon McNamee and Nick Dandy Foley that have been Livernoch. But this year get Hal Machan Tosig, McNamee a Glushach to say a game shoe na Kaide, but Tanash, good Dasiga, Shohuinish PJ Davis on PJ, a Harish Dele, Agus Droch Kini a Yinov, Egg Evaile, Agus Need Blackley Egg Eek as an Immert, Maul Harshul, the Toka the Topic of Rish Dele, a Comfort, Ach Need and Rator Sasta, now there can have out Marnar Hacha on that dog. Comerford a fire it, it's a Lurug, Keha Bugga, Ha Howard a Bugga, Sa Foley a Bugga, Asha Lurug Foley, a Muhig Foley and Ross, Muhig Tam Fox and Ross Nienig, Jim Wintry Voyage New York Mother Stig Vesha, Homage, Agus, Rator Rug for Shalaw, Verni Royder and Dalov, Tam Fox a Lurug the Nagant. Kai Das Butch Dachadro, Callan Felish Grime Mother and Niroch's Felish, Dan O'Brien again, Luth Heavy Stig, Okay, Lurug Salier Nish, O'Brien and Gould and Durshed Dahi Nienig. Shochwin O'Callaghan, Can O'Callaghan, Hanash, Gri Burn there a hit dog, will point to Imshake Burn, no tall their fad, Shin Chiu, point to Imshake Burn, Agus a reached Hanish Shin O'Callaghan, Agus go Vukshan, had the slot for. Can't doubt Hanig Shea or Butun or Falia, Love Shawl Shea and Lee Road is Jack Deer, Agus Costs, every car there, Con Callaghan, Agus Hook Shea and Pass. Done every 3 there, Agus Haran Trasnan. Wiltemach grown, Agus kicks there, Gating Blackley, Arish sunks around Darla David Hickey, McKean Murphy, a Dersha, a Yinet. Wiltishta, Will Tierney, Trish Elu, O'Darren Byrne, Arish Della, Hanny Rotrish Skura, Agus V. Kip Bosch, D. Bragan, Solar Husling and Klessa, Marsha, Han, Fair, Fluch, Han, Catchdown, Agus Fecher, Shin O'Tierney. Anna Clister Father Tierney Hirsha and Yeroid, Trastan the Parke, ons nach Betach, Evan Comfort, on Kickamach a Hogan Gatapwig. Action Rarkin or Banishdor Fair and Blackley,
Desi Farrell, Mick Galvin tréf leis, ag Sinead Nipper, hí Nipper go díal ar fad ag aimsiú baidí, Jahar Joe McNally gan áras, Winter Neváine, agus bhí cáil ar Nipper sa chearnóg ag aimsiú baidí dá hain. Agus inis an réiteoir caint le Tierney, a bharstochan í roiits na chicáid trasan na páirce. Lickas bha léirtheag Tierney an áríre, agus fiére is féidir le Comfort í chicáil amach. Machta Joe Foley, an áird le Foley, ach ní féile Foley a bhuachint, agus inis Blackley a faoihrú, ha ibricha ag í bháile, be McNamee a chasan hanas búilte go háil, ha Dunacan tatsteach ben gaidir an áird le Comfort, an áird le McMahon agus nada go dtíar Cadíon McMahon, agus inis seach amach Cillian O'Shea, céim na tóca O'Shea níach an réitóra, ha Tom Fox fear na crócaigh taobh leis, agus Cillian O'Shea réisteach sa trách céim na cínte, agus an cinnig ceart tóca ag hickey, agus seach an chaid a bhóga suas me gur cha Cillian O'Shea an íróid wig. Agus céimidí bhaile meach siar ríist i cíntu an shelf a chamad, sé seo Ronan McAvoy, puinte bhain aimse ag McAvoy sa chléad a hain, bhuilte cúis na bróige agus deis corthamú ag McAvoy, agus sin béidir go dtír cad íoc í bhaile i ggéir as an tróna droch ciní a dhéanamh acu agus ní roiide acu. Comfort a ríist lurg den éigent ach í bhaid an jab bra ar cic namach Comfort in ish. Ag duine for the Anna Yakra ar fadartha. I builte go hí seo ach a ríist eile í bhaile sé sé bhuachint. Sár jab ó í bhaile seo chuin Colm Doyle. Shear go dtí Hayes agus é builteach an cín dro McAvoy. McAvoy chur an count dearnach amú. Casanse ó Cillian O'Shea. Shear go dtí Hayes ach a ríist eile fech cábhail siad a tuairpin na puintí agus cum an báltasa an brach bán an áirde agus an a cosa an áirde ag í bhaile. Se bhí an scór sin ag teastáil go géarú fáile a cúig an aig a thucht an isis agus tá brú ag chur ar fáile ar lá clia. Agus bhráil le Comfort an í roiid sa lascamach ó fadas go bhéach seach níos agus an réiteoir baile le Comfort ábhríon díana a stáil an réiteoir Comfort an son. Níor bhéin bhí sé má tapig a ghóhann dearhan greibh sé 5 second déagah nach na kick namach as cíimiid an kick úntach an son ó Jordan Hayes ach an réiteoir cinna tócaige an ní roiid a chahabh an áide mar dar leis bhí Comfort róbháil a tógann an kick amach ábhríon díana a cheafas mar ha Comfort ag rihamach leis ní roiid chu ní hógan chó tapig is gur féad leis Foley amach an áide ní féidir graimach mad ar an gaid ach amach le Blackley an kicks ar bhuitecha níos níor chástáibh í seo ó bhuga go tapig ach siar leo agus níos raigí bháile marcáil fear ar Comfort na hasamh seo díreach cad mar dhéanaan fáinne le Cluxton. Lewis Bra léire an son ag Darren Gavin ag bhuitecha thuiríiste le caiiltecha agus tá Blackley áid Anna Yakar ó ní roiid san na úmpermach as a lehéin í bháile tachan cín builte go híisiil ó lura Ciarán Fennell ach Anna bharcáil ó Blackley níos Blackley amach siar níor cháteach tosnú I ri leis an íróid an inig óin marchna sin duine an bait seo chuin Byrne O'Reilly taobh leis a bé ní héver a dó sé sin Darren Byrne a tacht tríd an lár ha neart spás ó sa chóirmach Sally ar tacht a garach fech éartrééis eú taobh stick sé seo marchan a chur tús leis an glúiseachta agus marchan trééis sé faointe aimimsú agus puinte úntach ó marchan a chur tús leis an únsaí san. Sin é an difriocht idirú fáile agus blá clia. Glúisin bhile clia na líráid sús díreach go dtí an lán tosach agus an sin lámh seálann siad scór gan éon stró. Agus bhí gá ag Blackley leis an puint san áír an áid le marsin as an bháil ar fadsnéir ag martin níte ghlacha leis an marc lura go Callan agus féice há taobhras. Tá Glenn O'Reilly mas féidir sí thuirta agus Dempsey den sár job ar O'Callan ach seo chuin can O'Callan eluig Sally ar eluisteach agus bara huisle bainte tá can O'Callan tain slí go bhéh dí stop a chur leis agus beg deis eile gus cíimiid an gháil úntach ó martin lámh a bháin nach mór. Gan doubt agus tá iwwer a cear de Con O'Callan ag tuairt an a taspáintas dúin aniu. O'Callan ní léon faointe aimse sa chluthe go dtí aige chuir sé chéad kick sé ar an mú
becheart gan airoch leis í seo chur crín díra charsin dras ná agus sin gidíar chadaíonse agus leis sin chuirtar cuaig faointe idir na fórne níag nach mar trochanóma émartansa I bort líise. Agus í bháile bhí neart sead na líráide chun san le denóma nuas ach ní étaríis pointí a aimimsúdóibh féin agus is trua son an áíre bhí sellh bra an gaiidecha agus leis sin ha adóg lehama séite ag an réitor agus clé tainebh go leor feice gin godísa. In íag an brise bemid liv le buachhuiointí agus níag san ríis bemid liv a ggur an tarna le. Mar se scór lehama ansa a bort líise clé anna hainebh ar fad le Rory McNamee go maith an son timppla lá na páisce agus bolla gisceáil tegad héananas nach é a títe ige. Agus an slua agus clé úntaach á eiscinnte go tróna agus muintrí bháile be siad brodúile róhin as an taspátas ha feice go godísa. Mar se beag na buachhuiointí gon díomh in íag an bhrise an scóir lehamansa parcí bhórtha leis na lenaí ré mar an báir, bleiclíoch an tosaigh le 10 faointe í bháile 5 faointe. Gachtainna agsúla táchaoí scile ar a thuirí bródúla. Agus han leiclí a taisteach an úsaí chéad deis scoráile an san ag tam. Agus hanna féin seo leiclí a taisteach an úsaí chéad deis scoráile an san ag tam fáin bhean.
Gachtainna agsúil le todhchaí níos gile. Airgrid. Arahori brodúla crave pella CLG faoi fethe hain Airgrid. Where are you going to go?
Agus mar se han dá ar an báirc agus hamadólah gur an tána le chuig pointe ar an na fáine agus han cínta mé ble lí asúil le taspáint a bhad níos fearr sa leasach a bhí I bháile an áide. Agus martina lorug na caiidir pointe das aimse ge cilnó sé machtíisiil I gíre éalú amach agus an bhartint ge builtisteach go tappa go dro céile a chu callanach preabann an níráidisteach na láimh. Smachta gas garan sé tríd rial an táist immer te an réitóir. Agus be kicks air ag O'Callaghan agus a David Dempsey dyn nhw'n sor job ar O'Callaghan as O'Callaghan fod ofrin is frostachos gwalta is cymryd ni ref se sós as ni gymainach sir ag ader agus chael se smacht ar hyn. Sin é an rud nach bhfuil ag teastáil ó fáile cúlín a géile díreach tar éis ag tuasach an darad le. Agus focail ag David Hickey le Con O'Callaghan de bhar an slí gur chaise ní roid ar Dempsey Mick Galvin tuair breanis go David Hickey is an réitóráil Galvin bailú leis amach san áit. Agus níos spéisiúil carta buíos dócha brunnaige ar an mert sa agus Dempsey treis bheith crossed O'Callaghan de bhar sár job marcáil a dinta ar O'Callaghan gíre a héamh den scéal a thuirt an réitóir ach ní dom go sin treis sé brú riamh den im ráir. Dempsey búrtha féin dathar an gártach carta buí hain, as neadar an gatha sin I ráid suas san air chearc inach se, agus sin gidíirech é. Agus an táile I bháile san mar bhí O'Callaghan, duna bhisteach ar máid, an áid le O'Callaghan agus buit an eisige sa gíre eilú tríd, bar a thuis le béidir, ní ceapan an réitóir é sin, ní sí bháile, gíre briseamach blacklí á fíocht trúr nó cathracha amach, síos ar an gaid agus cailíos dinta ag I bháile, agus anna hús sa sin gluile blacklí is béidir an ardách sé sin. Iad chun túscha leis an leasa. Cael an cúlaí ó fáile an líród an sin agus tá scór eile ag teacht ó bailart lí a ceapan. Sé an bharsa scráil an puinte déirigh den chéad le chun chár scóir chuirgaí 10-5 agus an chéad seansce sa tarna le. Cúpla céim, búlann sí an gaid agus chur thir sin just ná an marsa sé faointe chur idir na bháine ag Con O'Callaghan sa tarna faointe aimse I gceisiúd. Caithfí ó fáile obair go dtíana inis chun cúlín áil ag an taobh eile den farc agus smacht a chur ar na lads ó Bailart Lia. Níl Barry Rowan sásta sin sin kick amach san marc léite sé builteach dro O'Callaghan is. A rud teanna ag agus seo O'Reilly chur yes ag O'Reilly. Agus kick amach a bheith ann agus deis eile chormúig blacklí a salíar sa chéad le agus O'Reilly san a chá rud éigin fé O'Callaghan sa leasa Stephen. Yes, kick on a happy gig and fair agus vi mi ar full sé ar héamh na lábha deis ar for real. Agus a comedígra soch go maith ar O'Callaghan a sé Brian don marcáil a Dempsey dinne da. Agus tasníon uig a rian a chur ar an gluthe builte go hard fólí chur dorn leis an áir le Brian a skillúnta cho Brian grí Tom Fox a bhfuil grí O'Callaghan nimsteach ar máid ar chitóg Nashlí Fox ar nasóg báite san angach ag Tom Fox ach rí sin siar grí skill Dan O'Brien I huirta Fox in chéadú riamh agus O'Callaghan a rí Stephen cécho chláhuastá se. Briston sé Lárna Parka kick ionach das go dtí an iver
Hain there Iver a hen Campbell. there agus ní raibh éon chance ag an cool baire. Agus Tom Fox reis annach chutha immer Tróna. Héna dó aimse go a hain beige rithar Gareth Biasásta a fuair galt ag an deir seachtaine. Agus seo amach le íomháile a ríist. Ach Blackley is fech nocrasartha a níráit na bhóchan a nás neidir bhór les a breatanga ag lehama ó Desi Farrell, seochuin Jordan Hayes. Mach siar a dro an taobhlíne. Cian Murphy fire siúd. Ach droch íirecht an áíre an gramú a dhéanamh an tackle a dhéanamh ó Murphy an son. A bhrín leisciúd an lámh ágant ar thrám Jordan Hayes. As a ríist ar a rár geilegan ar báide. Agus casan sé go timppel, casan sé go déireach agus anna cool aimse ag an bhar sin, iver a dé hen deag. Agus ní dáin go bacha Barry Rowan, Caribh an íráid amach a bhargah David Dempsey sa tlíar. Ach siachnig Tom Fox go gileoirtí an áíre agus barna deasid in the fór na Hayes amach Garrett. A lorug Alan McNamee casta go deasig Alan. Ag Rory ceatam rá me leis scéal ní a chul cahar. Agus seochuin PJ Daly, PJ buailte go hard. Ach buailte ar chléigs a ríiste le sár chosint ó cosantóirí Blackley. Beg anna díma ar fuirú fáile, sin séan or seacht seansna tá curtha mú ag a fáile. Ní féidir le é sin a dhéanamh úr ní go céile. Go háir a gine fuair an chomá le Blackley a salir mecht an áideach do bhúilte a 8. Agus amach le íomháile bheith fasúil le tosathe. Graimach maidir íráid mar sin. Seochuin Jack Walsh. Walsh i gcéir brise tríd Brian Howard. Agus a sé sin dintacha Walsh fós amach an cín. Dan O'Brien a tachtaisteach inis. Agus Dan O'Brien i gcéire súlach maidir Doyle. Ach íomháile tachtan eise Joe Lauren na park a bhúilteisteach go hard. Ach chut sí glantamach ag manantá ag seochuin Cillian O'Shea. I héananas Conall Callan na captain ar an bhuiransa. Agus fech ar an luas a léir ag Howard. Tachtamach sé bhúilte dro céile cho Callan ach ríist. David Dempsey clé únta. Agus dáir leis an réiteoir gur bhrú Conall Callahan é. Yes, Tháinig Dempsey os cór, amach díreach os cór a rasúra agus daimsí leis an líróid a chur sús na park. I bháile tacht a ríist a chuid go mór taifí ar láthair na huaire. Agus iad gcéire tacht amach an fechar Blackley an tuchtas há léirú agus i lesa an luas ardathe ríistecha. Céim na beidir tóca ach seochuin Adam Mahan amach siar agus fechar tosah Blackley a Conall Callahan. Aaron Byrne chu brus é buailte na ag Byrne. Buailte chuin cín i dro O'Reilly agus David Dempsey sé harach siar. Agus ní dáin gur Gribhá le Dempsey sin íanamh ceapan go meach sé an Ross an bhchant le O'Reilly agus an tális béad nach chainte carta buí. Yes, Tháinig an kickséir sin ó Lárna Park a bhí seansa go fáile é glúiseach sús agus ní raibh an seansa có mar bhí anna bhrúach chur ag go bháil ag bailártaí orthú. Agus Dempsey an tális béidir nar a focail leile sa chlós aige an réiteoir. Bhí lábha timpeall na maineála ar Glen Riley aige ó Callahan. Tuairt fé chuna trí faointe aimsiú Tróna. Bhúilte go híseal lábha Barry Rowan. Agus neadar méid Conall Callan róhásta le na haspántas Tróna. Neart brúar gan áras. A sé fós dina bhaí íomháil taimhstig. Ní seochuin Aaron Byrne gur stop chuir líomháile. Ach brisin si tríd in chéad. Íirecht Dan O'Brien lábha an áirde siúd. Bhúilte siar. Agus fech ar na gansathe gorum a lorg na caiidesan agus go buailte na sé Cian Murphy tá anna séúint dul i Joe Blackley ag seochuin ó Callahan. Fechartha a buaile na caiide chut tapig is gur féidir le. Nis bhfuil éine tachtaisteach a gabhar. Bé sin O'Reilly a rí sé siar. I dro Salier úsáide sé a thuirt ach níor obair thuirta agus cailinte seile bhar níráid. Agus neadar méid cúpla astú béidir a dhéanamh ag Desi Farrell. Buait na ag Dan O'Brien. Salier os a chóir amach. Salier an asci O'Brien. Níor chamáte Graimner an chéad baltóisteach ar máide titanse. Agus an réiteoir sásta scuile leis an imirt. Mór an trúa nach bhéach Dan O'Brien Graimach mad. Ar an gaiid í bháile tacht mach oris luas lasach sa chluthe in Michigan. Seochuin Blackley a tachtisteach doran úsáid ag Merchant. Trasna buailte go hard, which buailte go crín. Tá Glen O'Reilly a ríis agus puínta úntach an ihre seach déag. Sin cólíonn den sco. Géal uáile an líráid a ríis i Lárna Park agus búlach an líráid is teach go díreach go tapig agus kick ionta bha
ag bá clia. Ag seo roiir elegant ar an máide Stephen is féiche chu das is a gur chríochnig tampachsaí. Cas sé agus bhí duine ag teacht díreach ar a gúlan agus léag sé cad a bhí ag tarlú agus ionach pás agus cúlínach freisin. Agus cínta bhí David Dempsey slí ar an máidóir, bhí an báidóir meach slí a bháin, de bhí ráid sléile agus í bháil níos tacht ar nún saí. Chasan siad haneis agus Black Lia inis le dá réag te fear na caiidecha agus i gíire i a bhuachaint a neis go tapis gur féile. Seochuin PJ Daly, PJ agus lína d imráí i bháile taobh leis. Búilte isteach íseach ceach móchan cosantáirí sin agus sin godíar chatta trééis tarlú as inis amach le Black Lia gúsáid an roig. O'Reilly is gráil an puinte Derrig, Doran trasna na parca gudí manhan, ha Dan O'Brien taobh leis ach gír a bhuaisteach í Salier, níos fear ó Salier. An féile O'Brien an brise ó bhuachaint, ní féidir leis. Trasna le i bháile. Imróí a propáile ar an daimhlín ag Black Lia. Dearn go gíimid roint astrathe Sullivad. Agus hic fadóibh is iad a gimmert ag an luas. Úntach sa i bháile a bhuaisteach. A lurag Donacin ach níiad sé graimach mád ar an líráid. Agus kick sé ar bog buitige an áíire ceachach. Tuiscin níos fear ciló sé catá dhéanamh gan ar hainte san air mar sin. Se sin lágíireacht ag átlia ach caithí ó fáile an líráid lúiseach níos tapúla ná mar atá siad. Tá an aibacó ins na tusa inis. Ní féidir leo an seilbh áil ó na átlia, ó na cúlathe átlia. Tierney chun tuairt fé gicsa agus Tierney trí faointige sa chéad le. Agus seo chuin honnaide taisteach ar an barc. Dá í bháile agus honnaí taisteach. Dá Black Lia chomatha David Dempsey buga suas na páirce. Níl focail feit gon fósca ha mithe don barc as a duine taisteach de Black Lia chomat mar se sin éon muil tar an gluthe lá an na huire. Tá bertica taisteach stáilem. Mar se ha Declan Buckler tréis taisteach ná Dan O'Brien. Sin chéad astú ha tréis tarlú. Sean Bugler me leiscéal ná Dan O'Brien. Agus an réitor sásnis. Down to raig leis cluthe agus Tierney chun ní hógan John Dalamh ní minic cíh féim roirí tuairt fé kick na séir an Dalamh a hiile. Agus racht bragan cúpla céim siar builte go hard crín haran drasná agus puinte bhí tasáil go géir í bháile. Gandát ach cúlíonn glóite tá ní féidir leo an barna a méadú inis, caithí siad é a leidú agus brú níos mó chur ar baile clia. Black Lia tréis a chaid a bhuga amach go tapig. Agus féchra gur Rich Reid, Cian Murphy. Neadar bin rud is fear gur Rich Reid bert, chaid sin roid ach féchra gur i bhuachaint an eiste chailís. Dientacha agus Tierney nis a lorgaí hógan go tapig. Taobh na broige úsáid te gceachta síon ón réitor focail a bheith le Howard. Agus chuinte sin astam sa Stephen Nether futsa nar hasí nó furan in í roid a bhug go tapig ach gur bhaile an réitor leabhart le den éigen neadar canéim nach féidir snachtaí chéad briseile. Tá anna cuid bhrú ar uáile an sin bert ná trúr acu agus tá carta buí or tá carta buí buranta ar ifir a seacht. Tá Brian Howard carta buí feitige puinte aimsige chomas a chluthe agus níoid san bucate in as thar se ghúlan ag brawn í bháile agus is Black Lia ri amachscaid aslaíoch gon darmh dintan son ó manhan an chaid caite Black Lia níor bhéh an gáile sin í bháile gur riir siad an láir dinta gaisina an tonnadaí. Royal Higgins agus níis Colm Doyle siar leis grí Jack Egan grí Doyle chuir se deis a bháin mús i chéad le hana féin. Tierney ceir faointe aimse sa chluige éan anna héar ar fad. Búilteisteach go dain séarach go chalí seil dinta níl réitor sás a scuil leis an chluige dísa. Sias an son go cróga le Burns ar buitige agus níos amach le Glenn O'Reilly. O'Reilly tuairt lascad an gaid ons go fé le Callan tuairt fé ó Callan chur lapa an áirde ach níor leorí agus é caiilte sé builte amach. Í bháile gíire ní roid a bug amach agus builte go híseal dain séireach
ach shelf Kamat go Martin gear stop a chuir glúiseach í bháile. Seo chuin McNamee, Rory McNamee gear Elu ó Callahan. Chu siach dráig ach sé Machna John Devline. Agus chalí sé le géilte, cheapas grifte sin Carculor ó Bugler, ach níor cheapan réiteoir. Búilteisteach sa chuine, seo hé Duncan, Paddy Duncan. Agus í bháile brise tríd Illing Géir fad Tierney. Agus deis a mú an son ag Tierney céhfuil ceir flin time si gaineomh. Bhí scór ag tastal go géirú fáile an tam sin. Agus beag fear dagan dímach le sin nach léta sé sin a chur hairsin das ná seo chuin Foley, Cuin sa lesa. Agus a ríiste Tom Fox a bhuaileisteach seo hen anna dí eile a tréisteach Stephen Smith ach titan an gaid amach sa gá láimh stocaí an áid in í roid peach an áid a han fearsa éitrum ar na cosa a splanca igen snimmer te get builte nas I dro Tom Fox go Foley Doranú sáite Iad tóis cadén cinnis fear le tógant O'Reilly a Smith a loragarí seochuin Stephen Smith Cassin sé búilinn sé agus praban si isteach a láb a rón agus an táile a rón nach chuir se láb ar ní roid san agus is kick amach a bheith ann in ag dá Smith í sin a chur ar chlé is ar fóríl. Ag dí mar Smith ar an kick sin a fuair sé. Ach tá cluiche bra sportúil a gcuine nocht agus tá fáile ag déanamh a seach níhil. Nei, puinte idir na fáine 5-10 leamach. Búilte an áide is iad a lorug Higgins. Agus Higgins is an mark. Ach san muíonn sé an chluithe sios seo chuin Higgins nis. Garante se féch ar Blackley a bert teamplair gíre stoppa. Charíis géilteach crunse stop leis an glúiseacht. Spra is na cosandáirí nar chuirta stop leis an glúiseacht mar go dtugann sé 10 eile dóibh a bharcáil i gceart. Seo chuin Adam Mahanata chuin cín. Caite trasna dro McAvoy tacht tríd lár Cillian O'Shea os a chuir mach rihin sé tríd O'Shea is nach raibh se ann ach bhí rial bhain táistímar ag an réiteoir agus beag 10 eile ag í bháile puinte eile aimsiú. Ach tá gach fellador átlí anna láidir agus anna cumasach ag chur brú ar na ladzú fáile. Ach rinne an pellador fáile anna únsaí an sin agus beidir go méoch seansa cúlína áil anis. Carta buí aim sé Cillian O'Shea sin an tarna kick séir ha géiltige agus 10 scoráil is ag Jordan Hayes. Daim sé an báide cinúnach gine loch arman as puinte gine líis bin as kick séir chuma. Daim sé cúpla céim siar do hain. So crínte a sé fear an slímí cheart. Agus an bhert dinta ge bhfuil bratbán an áir mar se 7 puinte aim sé ag í bháile tróna sa chéad puinte tróna ag Hayes. Se búilte ag citóg thar an trasnáin tro a méidir lasmé agus caithí ó fáile leanúnta raig mar sin ag chur brú agus ag únsaí an tam go léir. Dar na puinte aim sé ag Hayes na riar agus Tom Fox déanach leis an gúil ina thug se ach an réiteoir sásta scríile leis an imirt. Búilte siar í bháile is ní chásamh bheith bugan na caiide chun tosaigh níos tapúla Tierney an fearsa tréis bheith anna bhathar fad dí bháile. Jack Walsh ag gearisteach. Blackley ag gear an spás ar siúd agus é sin an bhert dinta go Merchant ní ar caite siar ag Merchant ní cap sé go den éigen té fiadach ní raibh. Gúlinn bear tuchas an chaid goiteneis ag í bháile seo chuin Tierney agus bhuiil sé leach ag an talamh tá agus kick séir eile géilte agus nuair a bhogan í bháile an líróid go tapig haide buchant na kick na séire. Se tugann sé seanstú fáile má glúisin siad an líróid go tapig. Is féidir lá únsaí a dhéanamh ach rinneach botún ar an dátaobhann sin ach in aireann na dála fuair ó fáile seans cúlín eile a aimsiú. Agus a Tom Fox méid an barcas Darren Gavin tréis taisteach ina háid siúd. Tom Fox goil héna dó aimse get tróna agus Hayes a lurug a tríú finte tróna. Bhfuil an tura céanna gine sin count déarnach tá
agus ríist han barna laidúcha a chuid siad ágann tro dhéanach. Well, tar éis 80 nóméad nílach 7 gólín idir do fórna ach caithí ó fáil le leanúnta raige gún sí an tam go léir. Níl Blackley tre scoráil le denóm ta nuas. Agus é sin glantamach go fada I dro Gavin an áir leis is buite go maith an bhathach dar agus seochuin dar an Gavin. A se frisált ní seach treéis tacht ar an bar. Dro O'Callan, Grime das go O'Callan ar ní roid. Gavin machtisteach a Stephen Smith hefur stigdach túrintse fé a puint a hain agus chur sin deis a mú. Sin deis maith a bhí ag bhaile clia cólína áil ach is féidir lo an líróid a glúiseacht go handíire go hanma agus go handtapig gach é an am. Gavin far Lucan Sarsfield agus fear I bháil a réisteach na chéile fólí far chlún tarr gíri bhóchaint an eis. Grime dasige ar cír an fennel. It's réitor Brunchein kicks ar Higgins a bhfuil amach go tapig. Nis I bháil a níor chásta bús a bheith fuha a denóm le meach sachlathe haid 7 pointe te-4. Ha róhin amacha ach stocha go méid an báid I cinúnach tastáilúha a ríist. Daim siadar na báid I cinúnach a gine loch garman is leis an féid le báid I cinúnach aimsiú inneomh a gine Blackley sa chluthe canis. Cillian O'Shea a fire ar Hayes. A cha sé ar an Devlína beg Cillian O'Shea breasás é ágan de Monson, Kieran Fennel, co-immer Dias, idir Fennel agus Doyle, Colm Doyle, trasna grí anna dí. Sé siú Jack Clancy, Clancy buite trasnaige I ggur an far dainse ar Tierney, buile na caide trasna park dí an té atá séir a chuid si builte ró a de tá agus an cinenne cartógeal I a bhuile go háir isteach sa slúan san ag Adam Mahan níor hasú I go bhéach Blackley sinna hógan go tapig gan na cosantóirí te-4. It's Desi Farrell Cínte go sásta go siad a buchaint ach nach bí seo an taspántas is fearr ó a Iran. Jamúar dinta agus I bháil Blackley a machlinn cín a ríist. Luas das an tonadí trasna jo Darren Gavin. Sné Aaron Elliott a trééis taisteach ar an barc. Byrne I áfraba Shear. Byrne ríist. Rid das an son gotí Howard ligin tear go de chuirta fólaí. Howard amach lorug a tarna chuinte a chu ríist eile. Sin chuir dheis agus I chuir lehannaige. Bín golóir spás ag baile clia dúir bhín siad ag gún sí ach ar an taobh eile dú a fáile caiisiad an numarcha ama is a cúne an tam sin agus a sin chuig an líróid trasna de parca ar an taobh lína. Builte trasna ag rón kick amach das sí builte an son. I bháile sé siú Jack Egan ifir 16 a chrám agus siúd agus sunk breas a chrám feitiige sé mecht an áide lorug na caide. Buite I dro Hayes, Shaunín Hayes agus Cillian O'Shea. Tierney amach síos lagach Tierney chuig na talún sé buite hanas ag Blackley. Seochuin Darren Byrne, lá cruigige Cav Súil ar Tierney. Howard skill das léirige agus caid úntach a dro Can O'Callan. Canan an féile séú tríd. Builte siar dro Smith. Smith mecht nas dro bháid hain. Pas láimh das steach ach níéach Elliott I a smachtú I gart agus amach le I bháile. Caite an áide. Buite céim na béidir réitar sás a scuil ar dí. Sinné Colm Doyle níor caiitige agus í roid an sod le Blackley. Bhfuil an muir taobhlína chun í chahabh an áide. Níl í roid Blackley agus Aaron Byrne chun tuairt fé. Byrne fnacht sa lorug den éigent agus sé breasátí chuir siar an son I dro Sean Bugler. Bugler ri trasan na páirce. Doran úsáitige. Man in muú rudí síos a ríist agus droch fas an á rire cé bhfuil ní roid fós a Blackley. Cillian O'Shea a lár na páirce sé buite ag siúd. Tá 4 te-4 den ní roid ag I bháile agus Cillian O'Shea caid all nisteach a dro Smith. Smith a sé mar bheith a scú taobh stigla na chitóg an tarna íirecht agus an tarna íirecht curtha amú ag Smith ach pas das aimsige ó Cillian O'Shea. Caithí ó fáile an líróid a lábh seáil sús go dtí na tosathe díreach an isis
agus tá átlí é chur anna cuid bhrú na Peladóí fálaí. Och nóman nú mar sin le meachna sa a bort líise agus 7 pointe fós a há idir na fáinne. Anna obair siúlaigí bháile chaidáid anna dhechar na scórna a aimsiú. Siar leoríis pas das inis ha spás as a chormacha imnóir sa breis hir ag blech lia. Agus sé seo an fear breis a cilin ó sé glantamach a inis seo chuin ó sé a gúmpar na caide sús na parke. Foley, tras na dro Gavin. Iad a lurug Smith an mua sé an caitsa hóban arga sí a gramú is na leinaí chéad bauta ach amach leis agus amach le bháile. Begar bháile mach suas na parke ar fad chan scór aimsiú a haidig hóginn chuid amas níor caite siúchuin ó Callan ha bertar yesta tuair sé fé a faointe héin builte ge harsin drasnánas ó Callan tuair sé chéad faointe a aimsiú ón imirt. Colleen Anava or Colleen Anava or átlí ach pas géalte go héasca ó fáile. Butún anna éasca. Agus sin scéal an cluthe mar ire pa bháile tríis. Íoc go dóitas an iard a chailún sé cailte ríist agus burn tuair fé faointe héin agus ríiste sin scéal an cluthe Stephen. Ha blech lia stocha ha bháile ag íoc go dóitas éonar go chailinn siad an iráid níl blech lia ag íoc go dóitas. Gandát, sin é scéal an cluthe gandát. Siú chuinir íst. Bháile tachtamach leis a gaid. Agus anna bharcáil ar fad san ó Cian Murphy. Agus a rúisteile blech lia tríis an seilbh ridanas ó bháile. Elliot ag úmpar na caide rinne isteach sa trácht róbháil ó Elliot a kick sé ar buitige agus fechar blech lia inis. An muilú sias sé seo Aaron Burns roiarc eile gin ar Elliot thug sé numcha as an gaidan á rire. Agus cínte de tháinig Colm Doyle isteach san áhrín ró láid ar stocha go deire. Chalís déanta ag ó fáile ríis caithí siad leanúnta raig agus ní féidir lá a cína a leige sí san isis. Caithí siad a bheith leanúnta raig. Bhfuil racht féidir géigint an Doyle a Kentas Bach a bhíar. Agus anna dí eile tríis tachtasteach an barc mecht an barc a Declan Manhan agus stig an háitiúd na Tony O'Sullivan. Iver fithe ar rám agus siúd agus siúchan ó Callan. Sé scoráil an pointe derig agus an countsa níos fuide mo dá a chuig méidir builte go hard ach sí chuthar ar cré an tarna kick séir ha churthamú ag Conn O'Callaghan cé go trí finte aimsige. Ceire nómad le meachtansa agus rón á bhuaile amach clíhánach. Náirde le bháile ach sias leis ní roid le blech lia. O'Callaghan taibhstig. Buite go díal ar fad ag Byrne. Skillan na sacrúsáid ag Aaron Byrne is tá ibrecha so ag blech lia. Buite trasna róbháil béidir. Siar lo titan siad ach ní roid buite an náis go díal ag bháile agus níos amach lo. A tí nómad le meach nadar uile róhan amach chun náíre. An barnasa a laidú chun ní thuirteach an an breise fiú. Níl maháisiid chun meach siar leis nóir Dempsey chluithe deasimra a geisiúda hain Doyle a fuair cárta buí. Ag beag blech lia breasásta an chailísí géile nach níl he bhuadar an íráid ná sár chosantar fad ó blech lia bhíadar dícrasach ar fad láidir is iad ar tóir in íráid san Gavin a lurug ó Callan agus á pás úntach lí ó Callan fech céhá taibhstig do Callan Casan sé léirín sé luas as sé sásta í a chur go nafise charis an drasnán há dríocht a bainte snimrásan. Dríocht gan dát ar bhuiith ag ghlacha le Callaghan ach tána cúlathe ó fáile ag ibar go dtíon díochtach ach dúir thuiceann sé lárna parca cailann siad é. Sin ag dtíoch cainte bhar sárbús fechar so blech lia bertúr ag fiochan í roiig an áras an na ladsa ag gíire áite áit ar an bhuiir na bheith gimmert sa cluthe lechanis ag ann seachtaine an chuigúlá déag daibbrán beag na cluthe lechanis beo ar TG Cahar gan áras ag siúchan Ronan McAvoy puinte úntach sa chéad leach níl a róhan den shelf feici ag cóngracht an máide ag bucha suas go deasacha nómad go le meach agus cuid do muinter í bháile meach a bhaile hana féin chun buchant ar an drácht
Bute sheer ach an shelf kailte willeke. Neil bute nashgach pjokke glan dan dalvs a richtelle. Ha Blacklia a guide na Leroyde a vadro frister vad de machas lava fear Evoile. Shochun Elliot. Trasna dro Gavin ha. Gavin trish immer koma o hana shestach. Ans gan hours far nach go trish tachter en bark en necher de Blacklia nu na Cullen Basquel. Trasna a dro Sean Bugler. Bugler cass international hit gach blockade untach o David Dempsey. Agus Dempsey rihe rasha dro void le doyle a pjokasus na kaide. Evoile ober va dien dintaka ach na rire ha numaka de barna idir hain is Blacklia. Idal Lushach goma sus na parkach kom kompor de her Blacklia. Kintu gwilung fars ni roid os a goir amach gwil rohan im rori te firaka. She bra sauce Evoile chamad and so she the Evoile gan ars har tor boy daim shoe. Mar shabig Blacklia bra sauce the ligan dove modan 15 flash guide in the lahain. Han klug melt agus a Blacklia chinkin o Callan macht de stach. Kashe be kurmach a kashe kart bui hanna fein. Lewis bra lers a good to hanash good dealer fal. They go Callan agus shochun Blacklia and shihun see. Fechan shligan rusen shitsa. On the road, Gumproid, Le Evoile, Kin Murphy, a Rick Crane, dear Harris David Dempsey, Cassin Chanash, William Khawrige, a Kikalji, Crane, dear Stachalava, Evoile, a Kikalni, Hanash, Lava, Foley, Agus Foley, a Guside in Nirt, Shochuin, Aaron Byrne, Byrne, a Gumpro Nakaida, Shias, and Klihan, Cassin Chanash, Doran Hanash, a Joe Gavin, and ours in the fierce surf out of Lackley in the Honda Hanagista, Hashi, there, Bish, Pusnu. Young Kaikisha, Snakli, La Canish, a dual Valahaka, her art, Marsha, needed, Exquile, Evoile, and Achransa. Agus Blacklia inish, an the Humpor, the Han Shaskanom at Mehe, an Kaidaka, Nilain, Dowerha, Tosco, and Klesa, Buitica, Agus make Kerrikeen, the currently line, Buitini, Kerika, Shohuin, Ishtach, Elliot, Ishtach, Boyd, Smith, Kasher, Kito. Agus Boyd Unta agus Shin agus Stephen Smith Quiyere I'm Sheen Chescore ni Gash on the Kharamu Fu sé an Leroy Shin agus Hanig sé rún sí agus Kjol sé Quick Smith agus Anna Leroy Anna Cool an Talav do ag in an the dala Dibrig Ufalia go hintak ma ag tá an bua tilte ag Blacklia, gan ein doubt. Agus mid a fire ha Bert falt cor light im roar de Blacklia im roar the Evoile ha fire Blacklia ha na dochtúri trish raj in manisteach de Vanton Bar bin iver Decky and Murphy style Decky and Murphy fire Thomas Davish son hus a taulach agus Machten Bark na iver shachteg Jack Egan the Evoile agus Rark Elgin ar Moid Stephen Tá galore spás ag Clia Glúsin siad a Leroy agus cool ionach an talamh ag spit an sin. Eric Smith an Hishkinter Correfsha agus Shohe iver for car Callum Pearson far na croki kilmacoda ha olbú hain chun tachtistach agus ní roid búte sheer an sungri own merchant agus leshin hanadog dernach shete an reitor do car de is scoráid Blacklia and Jovan score canon Kena a daim shieder a gwine an ERV rein shacht neo hin agus beshied an has kinche van son score Derek and son na Blacklia do car de Evoile och buint agus echt omlaan baintemach ag Blacklia Sean Cahru Crave line in ige chéile buitecha agus na rire han commern scale nach choléin dere tachlis an sra the imrori untacha atá tachtid agus an cínte gwil na cuntai heile lion agus an éirin fire seo a siad búrtha féin tauchaí a greibh Sheenshire Stephen. Se bua ionach ag Blacklia. Tá galore taí aá gimmert le fada an le ach cléthe anna bra sportúil sa céad le. Agus rár gine san ar Cano Callan stocha bech can begáin díach bé leis an taspáin fige
agus é díach den gan áhar scráte ceir faointe. Nach bra é sin go bhéad fá bheith díach in de ceir faointe scráid gan áhar sin có cheaptéana as trééis bheith annach nóch ar fad sé trééis bheith mo I tréná le cualas na cumáin, ní sé trééis bheith leis an bhuian sa gan áras agus a ríis deile Desi Farrell agus Blackley éach baint amach go ó 2001 há degín do Crave Lion buite ag Blackley. Há dochrete ar fad nar smuoinn tú siar níl Crave Lion féfehéin buite ag Íbháile ó 90 nócha cuaig. Well, gan doubt, tá Desi Farrell ag déanamh anna cuid ibre ag tarint na féfuithe héin díg ní go céile, blian ní a céile. Agus tá sé tiltte go maith ag lá clia. Ach beg muintear ó fáile sásta go leor, mar thug ó fáile taspáintas maithúin sa céad le. Ach sa deire le ní raibh siad ábalta spása áil ná únsaí a dhéanamh ar fuireann á clia. Sné go dtíor é agus dócha do muintear Íbháile ní lánach go dúchach trúrnú cethir béidir chun cín an forann síntras go bhlamíod siad wixos go dtuigeann siad an neartas nachlíocht há tastáil. Go náras Blackley há cuidas na himráirí sa stíg trenáis an bhforann Síntar hana féin can ó Callan gan áras agus nach mar le héad Conor McHugh ha gimmart a Blackley an náíire ráh líana hen bu é siúd an leiach mór bhí ag an forann bheithéin ach ní éirithe leis ach an forann síntar a dhéanamh imlíana. Tá Blackley bra sásta bheith feinach leis na lads ógasa ach Íbháile is dócha Stephen tá stóid go seaach na himráirí sa suas an forann síntar craindíireach. Go má agus tá cuid trúr nó cethir có ar an banail síntrí fáile. Caithfidh si fála mór siad a lán ceachtainna ó an cluiche an seo. Ach is ní mór dóibh leanúnta raig agus beidir ar an damhnach in san cluiche sreatha ina ag líise tuair sé sin spreaga anna bhat do fáile má bhún siad an cluiche sin. Agus beag leach na himragin sa levad le John Fitzgerald ó Airgrid agus Blackley a dinmh is lí suas an nádáin chun an choran ardach agus dach an winter Íbháile dímach an son. Náir airg leo an choran na huirta bhaile ach an áir bhí taspántas ma a có an áir dobríadar go díon cruig ach an áire bhí difriocht idir stocha an caiidán idir an dáiran nóir chuig Blackley a lorug na caide bhí sé fioch for ar fad. Agus nach mar gach bouta Stephen gur hasasta go í roiid a bhchant anas dairig le í bhchant. Se bhfuil gach uair a chuig siad suasan far dairig lo cúlína áil nó chuir siad an líróid ar fóríil. Agus sinna gin racain ar leach imre sé bhardóag Aaron Byrne agus é brunta ag fear John Fitzgerald ó Airgid sinníad a cratha láh le chélas cíisih na pictúí san nach chéanáid cean cúpla lá. Agus beag an brun an cornis a gin sa levad ar na cól captéin can ó Callan cúla cilno sé fear na croci cilma cuda. Agus búla bus a thuirt chunis do Íbháile an dá éan as cluthe an na sportúla chuirteach. We're trying very hard, tonight was your night, which you never gave up on last, well done, and I know you get your games Sunday, keep it going. However, tonight is Dublin tonight, 4-0 for the Sun Cup. Congratulations to all of them, it's wonderful achievement, and I know that we represent Exeter well in the All-Ireland Series as well, as you always do. So without further ado, it's been a great pleasure to present the Sun Cup for the 4th time in a row to co-captains Conor Callan and Kieran O'Shea here on my left. Agus lá úntacht an mertas da muintear gan áras agus an choran áirithe acu agus níos cucacha a mbeidh ag labhairt. So firstly, I'd like to thank a huge thanks to the players for putting in a huge amount of work and dedication this year. Obviously that's led to the club, but there's a huge support network that they have, family, friends, we're all very accommodating, so I think we need to thank them. I'd like to thank the Dublin County Board, the
obviously there's a few battery team the Savage Rob I forget what name for John Campbell to Nipper, Phil, Nick, Kieran, Andy, all the lads, and of course as really enjoyed of course put in a huge effort not only this year but the past couple of years and I think this group of players commitment, dedication to the game, passion for the game is unquestionable, so we need to thank him. Finally, just to thank Offaly, the new Offaly have a really strong football tradition. They're represented very well, but in a really tough match, not so good condition, but we got to thank you for a great performance. Mar Sean Cornarda ag siad Blackley a bheith tuairteag curtha ola an cúige láideag daibbrán nar beidh an dá chluthe leithcheanna se gin díobh beo TG chathair. Agus rairc iontach a gine sa na lads agus a gascíoch na hard cathrach agus an cathrú ceann buite as I chéile agus mar bhís rá beidh Jim Gavin bra sásta ghfuil sra úntach de lads óga tacht tríd ghfuil anna haíocha bheith buchaint agus sin é an rud a siad sa bís a hiile a bhuachaint. Mar se fág mid sibh le buicmhintí don gluthir fad winnar fadan sa ó bhórt líise gur míle mágah agus bí go maith. Tá gachtainna ag súil le todhchaí níos gile Airgrid Arahori brodúla chraibh pella CLG faoi fethe Airgrid.
Tá gach duine ag súil le todhchaí níos gile. Airgrid. Arahóirí brodúla chréibh pella CLG faoi 21 Airgrid.